Üks väga vana rahvas, kel muldne tarkus suus. Meid teretas aegade tagant ja ütles, me olla uus. Ja ütles, me olla uus ja elus. Me päevad olla veel ees. Ning seda õnne kuuldes, meil olid silmad vees. Homme, head vaatajad, on Eesti Vabariigi 99. sünnipäev. Ja selle sünnipäeva hõngulise rahvaadvokaadi saate külaliseks on professor, emeritus, sotsiaalteadlane, poliitik, õpetaja Ülo Vooglaid. Tere! Tere! Homme on Eesti riigi sünnipäev ja me tegelikult sellistel puhkudel räägime väga palju Eesti riigist ja ma arvan, et kui nüüd mõelda sellele Hando Runneli luuletusele, siis tegelikult olidki ju õnnelikumad päevad veel ees. Selles mõttes, et meil on nüüd jälle oma riik. Selle ajal, kui see luuletus kirjutati, oma riiki ei olnud. Eesti oli okupeeritud. Aga täna ma tahaksin rääkida sinuga. Ma vabandan televaatajate ees, et ma nii auväärset inimest sinatan, aga me oleme väga pikaajalised tuttavad ja ma arvan, et te annate mulle selle andeks. Räägime ühiskonnast, sest kui lugeda artikleid ühiskonna ja riigi kohta, siis väga sageli jääb mulje, et tegemist on nagu ühe ja selle sama asjaga. Õpetaja Vooglaid, kuidas tegelikult on? Kas riik ja ühiskond on üks ja see sama asi? Ei, muidugi mitte. Ühiskond on meie elukeskkond, institutsionaalne süsteem ja me kõik oleme ühiskonna liikmed. Samal ajal me oleme kõik ka kultuuri esindajad, mitte vastupidi. Ühiskonna esindajaks võib olla vastavate volitustega isik, no president ja peaminister ja no, ministrid ja kellel on selleks vajalikud volitused. Aga kultuuri esindajad me oleme igal pool, kodus ja võõrsil ja igal elu hetkel. Ja ühiskond on see, milles see inimesed sünnivad, milles nad elavad ja mille niisugust kui elukeskkonda nad ka loovad ja mitte ainult kasutavad. Ja see, mis kokkuvõttes välja tuleb, on ju ühtlasi keskkonnaks ka järgmutel põlvkondadele, niimoodi ühiskond. Aga nüüd see, mis riiki puutub, siis riik on ühiskonna administratiivne süsteem. See, mis korrastab, loob normid, mille kohaselt elada, väärtused, mida taotleda, loob hierarhia, loob otsustussüsteemid ja selliste otsuste loomise mehanismid, mida kõik peaksid arvestama selleks, et saaks üldse koostöö olla. Muidu laguneb ühiskond ära. Ja riik on ühtlasi loodud ju selleks, et inimeste elukeskkond oleks turvaline, meie sidemed teiste rahvastega oleksid organiseeritud ja järjekestvad ja nii edasi. Nii et riik on üks asi, ühiskond on teine, kultuur on kolmas ja igal ühel neist on oma otstarve, oma struktuur, kõik nad on olulised ja kõiki peab tundma selleks, et ühiskonnas orienteeruda. Aga on ju nõnda, et Eesti riik järgmisel aastal tähistab oma 100. sünnipäeva ja noh, mõnikord armastatakse rõhutada seda, et noh, me oleme alles nii noor riik. Et kui me mõtleme nüüd niisugusele riigiteooriale, et siis niisuguse moodse riigi mõttes, me ju tegelikult nii väga noored ju ei olegi. Aga palju olulisem on see, et Eesti ühiskond või see rahvas, kellest ka Hando Runnel kirjutas, on ju tõesti väga vana. Et järelikult saab ühiskond ju toimida ka ilma riigita või mingisuguse teise riigi koosseisus. Ühiskond püsib ikkagi. Riik võib olla teistugune,
aga Eesti ühiskond on läbi kogu aeg olnud. Ja muidugi see ühiskonna enda funktsioneerimine, muutumine ja areng sõltub sellest, missugune see riik on, riigi korraldus ja administratiivne struktuur selles riigis. No ja nii on olnud, nii on ja nii jääb ka tulevikus. Ja kui me nüüd siin juubeli eelses 100-aasta juubel seisab ju lähemas tulevikus ees ja täitsa loomulik, et kõik rahvad niisugustel puhkudel teevad kokkuvõtteid. Loovad oma kujutluse sellest, mida me oleme hästi teinud ja mis on kehvasti läinud, mis on jäänud tegemata, mis on tehtud võibolla vales suunas ja muutunud üle aruseks, oma aja ära elanud ja siin on igasugused järjendusi vaja teha. No sina sotsioloogina, ühiskonnateadlasena oled tegelikult ühiskonna toimimist ja arengut jälginud tegelikult ikka väga pika aja vältel. Sa alustasid kunagi Tartus kuulsest sotsioloogia laborist. Siis pandi see kinni ja leiti, et noh, meil ei ole vaja sellise asjaga nagu sotsioloogia tegeleda ja Jaak Allik kirjutab oma hiljut ilmunud mälestuste raamatus, et just nimelt sellepärast, et see sotsioloogia labor, mida sa juhtisid ja mille sa organiseerisid, et see kinni pandi, ei tahtnud tema enam saada teadlaseks, et hakkas rohkem teatriga tegelema. Ja siis 1987. aastal sa organiseerisid ja olid eestvidajaks sellisele liikumisele keskusele, nagu on Pirgu arenduskeskus. Ja nüüd on sotsiaalmeedias olemas tõepoolest ka Ülo kool, kõnelemata sellest, et sa oled olnud Riigikogu liige lugematute organisatsioonide, ümarlaudade, ajutrustide liige. Ütle, Ülo, kui palju on selle aja jooksul Eesti ühiskond muutunud? Ühiskond muutub kogu aeg ja on tundmatuseni mitmes mõttes. Aga ühiskonnas on et väga-väga oluline see, et number üks küsimus ühiskondlikus regulatsioonis on alati see, kuidas mida hoida. Ühiskonnas hoidmise problemaatika on alati vähemalt sama tähtis ja enamasti veel tähtsam kui muutmine. Mõned asjad muutuvad meie tahtest olenemata. Lihtsalt muutuvad paljude väliste tegurite toimel. Mõnda asja me ju muudame täitsa teadlikult, pidades silmas seda, et maailm muutub meie ümber ja me ise ka muutume ja siis vastavalt tuleb ka ju kohanduda ja mitte ainult kohandada ennast ja enda ümbritsevat maailma, vaid ka kohanduda. Ja me peame kogu aeg mõtlema ju selle peale, mis sellega kõigega kaasneb. Et muuta on suhteliselt ju lihtne. Aga vastutama peab selle eest, mis selle muutusega kaasneb. Ja kui muuta nii, et ei taha kuuldagi sellest, mis edasi juhtub see tõttu, et me muudame, siis on kurikarjas. Ja vaata, siin nüüd algavadki need ühiskonnas aktuaalsed regulatsioonid. On majanduslik regulatsioon, on sotsiaalne regulatsioon, poliitiline õiguslik regulatsioon, kultuuriline regulatsioon. Regulatsioonimehanism on suur hulk. Ja nende kõigiga on vaja ju arvestada, kui me midagi tahaksime kas hoida või muuta. Ja see mida on tarvis hoida, tugevdada, kindlustada, nagu emakeel näiteks ja meie kultuuripõhi. Ja kui see ära laguneb, siis laguneb kõik. Aga nüüd selleks, et teada, mida tuleks kindlustada ja hoida, selleks peab ju olema pidevalt kursis sellega, kuidas ühiskond muutub. Aga huvitav on see, ja kui nüüd minna Eesti kirjandusklassikasse tagasi, minu meelest Eesti suurima, minu jaoks kõige mõjuvõimsama kirjaniku Anton Hansen Tammsaare loomingu juurde, mis ta Eesti juhuslikult, aga võibolla ka mitte juhuslikult, on sinu sugulane. Tema kirjutab
Töö ja õiguse teises osas on ta pannud koolidirektor Maurusele sellised sõnad suhu. Alguses see on keegi õppejõud, kes on tellinud Saksamaalt sotsioloogia õpiku. Ja Maurus vähemasti näiliselt oma õpilaste ees ja ka teiste õpetajate ees läheb täiesti endast välja. Ütle, mis see on? Et kõigepealt on ju nii, et kui hakkab peale juba sotsioo, siis on varsti sotsiaa ja siis on sotsialismus. Ja härra Maurus ei soovi oma õppeasutuse katuse alla mitte mingisugust sotsialismust. Kas tõepoolest ühiskonna uurimine on alati tähendanud mingisugust vasakpoolsust või on see alati tähendanud mingisugust ohtu? See on nüüd erakordselt tähtis küsimus. No, sellel on ka järgkordselt raske vastata, sest et küsimus ei ole mitte selles, et kas oleks tarvis teada ühiskonna kohta. Kui saab läbi arvamisega, teadmist vaja ei ole, siis ühiskonna alane uurimine, kas lakkab või muutub naruväärseks või häbiväärseks, primitiivseks, algeliseks. Ja nii on olnud läbi aegade. Kui satub võimu juurde isikud, mingite petuskeemide kaudu või läbi juhuse ja põhjendamatult, siis nad hakkavad hoolitsema saladuse eest, mitte teadmise eest. Siis nad korraldavad niimoodi, et uurimise asemel on mäng, näiteks kirjeldus või küsitlus või midagi niisugust, millega teadmist üldse ei kaasne. Teadus algab sealt, kus asetatakse küsimus kausaalsete ja funksionaalsete seoste süsteemi kohta. Miks on nii? Mitte kuidas? Milline? See on kirjeldus. See on kirjeldus eelneb uuringule. Just. Kirjeldus on vajalik selleks, et saab üldse probleemi püstitada. Me peame teadma, kuidas on. Me peame teadma, kuidas peaks olema. Meil on kujutlus sellest, mis oleks mõistlik. 2017. aasta vastu 2018 peaks olema Eesti Vabariik selline. Aga on selline, mida suurem on vastuolu või erinevus selle tegeliku ja vajaliku vahel. Seda terav on see probleem meie peas, kui meil ei ole ükskõik. Kui meil ükskõik, mis sugune riik. No selle juhul probleeme pole. Aga kui me ei tea, kuidas on või ei kujuta ette, kuidas peaks olema, siis ei ole probleeme. Aga selleks, et ühiskonnas midagi nüüd tõesti hoida teadlikult, muuta, luua juurde, kõrvaldada see, mis on oma ja tõesti ära elanud, mille koht on prügikastis. Siis peab teadmine olema. Tõene teadmine. Ja mitte arvamuste põhjal, vaid tegeliku teadmise põhjal. No kuidas sulle tundub selle 25-26 aasta jooksul, kui ikka rohkem ja vähem me võime rääkida, et meil on olnud ise olemine, ise otsustamine, valikute tegemine. Kui hästi poliitikud, jätame siin erakonnad ja nende nimetamise välja, aga ütleme poliitikud kui omaette huvigrupp. Kui hästi nad tegelikult on sellega toime tulnud? Kas nad on endale teadustanud, kui tähtis tegelikult on ikkagi teada ja tunda, kuidas ühiskond toimib? Missugused mehanismid seda kooslust koos hoiavad? No see on nüüd üks niisugune piinlik koht meil ühiskonnas ja riigis ka. Riigikogu liikmel on ju vähemalt 4 suurt kohustust. Ta peab osalema õigusloomes, ta peab osalema kõrgemas riiklikus järelevalves kõigi põhiseaduslike institutsioonide tegevus üle, mitte ainult valitsuse, vaid ka teiste põhiseaduslike institutsioonide. Ta peab osalema rahvusvahelises suhtluses, esindama oma riiki, oma rahvast. No ja muidugi peab ta ka silma peal pidama selles, kuidas inimeste elu ja elukeskkond on Eestis siin, et ei oleks niisugust asju, mida sageli naljaga pooleks nimetakse ääre maastumiseks. No kui inimeste elukeskkond infrastruktuur ära laguneb, siis ei saa ju seal enam elada. Ju. Ja asja ei ole mitte selles, et käia kuskil koosolekud pidamas, vaid peab ju teadma, millest sõltub tänapäevane elukeskkond ja mis moodustab infrastruktuuri. Ja kui see ikkagi kokku kuivab, siis seal enam elada ei saa ja siis võib ju kõrvalt rääkida, et kuule, nüüd seal hakkab ääre maastuma. Mis jutt see on? See on tegemata jätmise või valesti tehtud tagajärg. Aga see on oma ette asi. Vastates nüüd ikka küsimusele, ega meil siin rõõmustamiseks palju põhjust ei ole. Ja
No omal ajal oli siin 90 algul vägagi selge, et kompetentsuse printsiip peab ühiskonnas olema. Ta inimesed, kes on mingisugusel otsustamist eeldaval ametikohal, peavad ju tegema häid otsuseid. Aga mis see tähendab hea otsus? See tähendab seda, et sellega kaasneb rahva ootustele vastav käitumine. Ja kõrgema võimukandjaks riigis ei ole mitte Toompeal istuv isik, vaid on rahvas. Rahvas on see. Järelikult need inimesed, kes on ütleme, sattunud seadusandjaks, loovad regulatsioonimehanisme, aga vaja on ühiskonnas regulatsioonimehanismide toimemehanismide toimeid. Järelikult peab suutma ette näga nende õigusaktide kui regulatsioonimehanismide toimemehanisme ja siis vaatama reaalseid toimeid, mis on alati, mis võivad alati olla nii positiivsed kui negatiivsed. Et see on ju tegelikult huvitav, et me mäletame mõlemad seda 90. aastate alguse riigikogu ja neid inimesi, kes selle riigikogu moodustasid. Ja nende puhul pigem on mulle meelde jäänud, et väga paljud nende hulgas väga targad ja tuntud inimesed. Noh, toome sellise näite nagu Jaan Kross. Tema ütles, et noh, mis poliitik mina olen? Mina olen kirjanik, et noh, aga praegu on niisugune aeg, et Eesti taasiseseisvus ja tuleb hakata seda tööd tegema, et no meie alustame, aga nüüd tuleb kindlasti üks põlvkond tõeliseid poliitikuid mitmekülgselt haritud ja kes oskavad süsteemselt asja edasi viia. Mulle tundub, et tookord nende inimeste hulgas, kes selle riigikogu moodustasid ja kes tegelikult ei julgenud ennast nagu päris poliitikuteks pidadagi, pigem ütlesid, et noh, me rohkem isused amatöörid. Et nendel oli tegelikult seda ühiskonna tunnetust, mõistmist ja kõõpole ka eesmärkide püstitamise oskust teinekord rohkem, kui nüüd nendel väga haritud partei noorte organisatsioonidest üles tõusnud ja kasvanud professionaalsetel poliitikutel. Või on see mingisugune niisugune mineviku nostalgia? See on väga-väga tähtis küsimus. Aga ma nimelt tuletan meelde ühe detaili, mida ei ole väga teada. Me olime Jaan Krossiga kultuurikomissionis Riigikogus ja siis ükskord Krossi Ovil järsku vaatab niimoodi pilvi ja vaatab nii kaugus ja ütleb, et tead Ülo, nüüd on niisugune asja, et ma jõudsin ühele tähtsale järjeldusele. Noh, ma muidugi jäin siis kuulama. Tead, siin võib saalis istuda minu asemel kümneid. Aga minu kirjutus laua taha sobin ainult mina. Ja ma lähen sinna nüüd tagasi. Ja nii ta ka tegi. Ja nii tegid ka sina ühel hetkel. No jah. Ja, aga põhjuseks ei olnud mitte see, et oleks seal olnud liiga keeruline, vaid see, et hakkas häbi. Läks liiga lihtsaks. Tõed muutusid kuidagi väga lihtsateks. Jah, ja nagu Jaak Johanson nüüd Vikerraadios seal kajaloodis ütles, et see elu selles häbijärgses ühiskonnas paljudele valmistab meeleärmi. Ja muidugi me peaksime nüüd juubeleel olema ikkagi hooles selle eest, et me ei satuks sinna, kuhu muidu satuksime, et kui me ei ole hoolsad, siis me sattumegi tõejärgsesse, häbijärgsesse ja ma ei tea, mis järgsesse veel. Aga nüüd juubel ei ole mitte ainult rõõmustamise aeg. Juubel on ka järelemõtlemise aeg ja ka ohtude märkamise ja niisuguse süsteemi loomine, mis välistab nende ohtude toime. Kui me näeme, et midagi võib nässu minema hakata, siis me peame looma meetmete süsteemi, et ei läheks nii, nagu muidu läheks. Meil oleks vaja selles mõttes ikkagi võib-olla täna teatavad juhatust ja ka noh, ütleme, abi nende probleemide süsteemsel lahti mõtestamisel
rohkem kui ehk mõni aeg tagasi, sest me ju teame, et 2016. aasta noh, kõige popim väljend, mida rahvusvahelises poliitikas ja ka ajakirjanduses ja ka poliitteadustes kasutati, oli just nimelt see tõejärgne ühiskond. Et nüüd asetame ennast inimese kingadesse, kes teeb oma igapäevast tööd, hoolitseb oma perekonna eest, püüab otsaga kokku tulla ja nüüd korraga talle öeldakse see, mis seal kirjutatakse ja mis seal televiisoris räägitakse ja võib-olla midagi need poliitikud seal kokku räägivad, see ei pruugi üldse olla tõsi. Me peame mitte ainult meelde jätma seda, mida keegi kuskil räägib, vaid peame olema võimelise ise mõtlema sellele, miks on nii. Ja mis siis juhtub, kui teha teisiti ja kui teha kolmat, missugust alternatiivid üldse on ja missugune neidest siis tuleks valida, eks ole. Ja et ühtlasi ei oleks pärast piinlik sellepärast, mis sai tehtud või veel hullem tegemata jäetud, ehk oleks pean tegema. Yeah. Ja see on see asi koht, kus nüüd inimene kujuneb haritud inimeseks. Ja, aga haridus ei ole mitte mingi eriline väärtus, kui ei ole samal ajal informeeritud. Ja kolmas asi, kogenud ka ju. Ja. Kogemus on see, mis võimaldab inimesele ette näha ja ära tunda, mis on hästi ja mis on kehvasti. Mis on, mõtlesime küll, et võib-olla on päris hea, aga tegelikult välja tuli hoopis midagi muud. See tähendab, et tegelikult inimene peab omandama võime edasi sidestada oma tegevust. Kui ta midagi teeb, siis see tulemus peab soovima sisendiks järgmistesse protsessidesse. Aga kui see edasi sidestus tõesti on, siis peab ju ühtlasi ka vaatama, mis tegelikult välja tuleb. Ja kui see, mis tuleb välja, on kooskõlas sellega, mis me tahtsime, no siis võib edasi minna. Siis võib kiirendada, suurendada, laiendada, süvendada. Aga kui tuli välja hoopis midagi muud, no siis tuleb kas lõpetada see tegevus. Või siis muuta, avastada kõigepealt põhjused, miks läks valesti. Ja, sest seda, mis on kehvasti, ei saa muuta. Muuta saaks selle tegureid. Aga tegurid tuleb avastada, sõnastada, avalikustada, süsteemiks põimida. Ja vaata siis hakkab, et on lootust, et me toimime mõistlikult. Ja vaata, see on nüüd asi, mida võid ju rääkida, kui tuleb tahes, aga kui inimene ei pea reaalselt, tegelikult, mitte mängult, tegelikult vastutama selle eest, mis ta teeb ja mis tema tegevused kaasneb, siis ta ei hakka õppima, ta ei hakka mõtlema. Ta teeb seda, mida kästud, nii nagu kästud, siis kui kästud, seal kus kästud. Just. Ja see on metsikasi, selles suunas ei sobi minna. See on päris ohtlik. Ja aga rahval, igal rahval peab olema haritlaskond. Haritlaskond ja ülikoolis peab olema võimalik kujuneda haritlaseks. Ja kui ülikool muutub niisugust kõrgemat sorti kutsekooliks, siis on lootust vähe. Haritlaskond peab, selline olukord peab Eestis olema, kus ülikoolides kasvab tulevane haritlaskond ja toimib praegune haritlaskond ülikoolide kaudu. Ja see suhtumine haridussüsteemi, pangem tähele, see on meie üks kõige keerukamaid asju. Ei pruugi valetada, et meil on haridussüsteem maailma parim. No jah, nüüd oli ju äsja juttu sellest, et poolest PISA uuringute kohaselt on Eesti 15-aastased õpilased väga tublid loodusteadustes ja paljudes teistes õppeainetes. Aga samal ajal uuring, mida tegi OECD, osutab sellele, et nii Soomes kui ka Eestis on üks kummaline nähtus, et kuigi lapsed sellises vanuses on tegelikult nagu väga hästi kaasas nende teadmistega, mida neile antakse teatud vanuse astmes, et pärast kooli lõpetamist ja võib-olla ka pärast ülikooli lõpetamist ei ole kuigi palju neid, kes tahaksid saada teadlasteks, kes tahaksid igasugust seaduspärasusi. On olemas ühiskonna seaduspärased, on ilmselt matemaatilised seaduspärased, ükskõik millised, ühesõnaga jälgida süsteemide arengut ja süveneda sellesse ja võib-olla ka modelleerida seda, mis võib meid oodata tulevikus. Et neid noori inimesi jääb just kui vähemaks. Miks siis? Jah, sellele küsimusele vastust praegu ei ole. Küll aga empiirilised tähelepanekuid muidugi mingi hulk on.
ja tõepoolest ju on ikkagi väga palju lapsi, kes teavad päris palju, oskavad ka üsna palju, aga aru ei saa suurt midagi. Ja see mingi saavutus ei ole. Saavutusmotiiv ja ebaedu vältimise motiiv, need on kaks täitsa asja, aga samuti on ikkagi asi selles, et kelleks saada ja tänu millele ja on võimalik jõuda kuhugi ja olla keegi. Teab, näiteks see sama huvi, millest on tohutu palju räägitud igal raamul ja minister Aaviksoo rääkis päeva läbi. Huvi on vajalik, kahtlemata vajalik, aga huvi ei toimi, toimib isiksus. Lisaks huvile peab olema veel tahe ja usk. Usk endasse ja teistesse, usk sellesse, et me teeme üldse õiged asju, et me jõuame, saamatume. See on vajalik, mis me teeme, mitte ainult endale, vaid meie oma rahvale ja oma riigile. Ja selline teab, huvi, tahte ja usu ühtsus toimib, mitte üks, teine või kolmas. Ja samamoodi nagu harituse, informeerituse ja kogemuse ühtsus toimub, mitte haritus. Ja kui me vaataksime seda sama haridusteke edasi, siis ta on valmisolekute kujunemise elukestev jada, kogu elukestev jada, mis hõlmab mitte ainult kooliealsi lapsi, vaid kogu elanikkonna, hällist auani. Ja see on ka see haridusparadigma tuleb muuta. Vastasel juhul meil 100 aastat saab küll täis, aga mõistustelike napilt veel. Kui nüüd mõelda ja vaadata, mis ümberringi toimub, siis mulle tundub, et me kõik kohutava kiirusega tormame läbi elu. Meil on tohutu kiire vanemad, teil on kiire tööle, neil on vaja teha karjääri või teinekord lihtsalt hoida kinni selles töökohas, mis parasjagu on. Noh, lapsed on tõesti, küll kool õpetab, küll kool kasvatab, küll lasteaeg kasvatab, küll nad õpivad üksteise käest, kindlasti need kõik ju ka toimivad. Aga see perekonna roll selle niisuguse ühtsuse kujundajana ja võib-olla ka tõesti selle raamistiku andjana ühe lapse ja noore inimese elus, aga enne kõike mõtlemises, see roll on ilmselt aegade jooksul väga palju muutunud ja paranda mind, kui mul ei ole õigus, mulle tundub, et see suur muutus tegelikult leidis aset juba nõukogude okupatsiooni ajal. No, muidugi, et see tolleaegne arusaam sellest, kus kõik on naised seppikotte ja traktori peale ja kombainereks ja endab, tekis niisugune mingisugune kummaline arusaam sellest, et just nagu siis kui sa et see rolli jaotus, sooline rolli jaotus, et see on midagi halba. Ei ole. See on vajalik. Ja see ei tähenda, et oleks vähem austust ja vähem armastust ja hellust ja õrnust ja kõike puud, mis on inimsuhetes absoluutselt vajalik. Ja seda ei saa asendada. Seda võib ignoreerida ja siis on tagajärjed, mitte tulemused. Ja ma ei tea, kui rumal peab inimene olema, kui ta järsku ühel hetkel järsku ei saa enam aru, mis asi on perekond. No see siis mingisugune, et nii rumal arvatavasti keegi päris ikkagi ei ole. Ta on kuidagi eksitatud ja tal on piinlik näidata välja, et ta on siiski tegelikult päris tark, aga mingite teiste asjaoludel peab varjama seda teadmist. Küll meil on väga paljudes ka praegu läbi viidevates sotsioloogilistes uurimustes niisugune väljend nagu leibkond. No soomlastel on üks väljend, et perekond ongi hulk inimesi, kes jagavad ühist külmkappi. Nalja võib igat pidi teha, miks mitte. Nalja on mõnikord päris huvitav. Aga muidugi oleme ka selles mõttes ausad, et just nimelt nõukogude ajal, kus tegelikult haridust ei väärtustatud, seda me ka teame, oli ju ülikoolide ja eriti humanitaarteaduskondade põhiline kontingent, kes need olid ju tüdrukud. Sellepärast, et poisid väga sageli, kes mõtlesid ka tõepoolest naisevõtu peale ja perekonna loomise peale, mõtlesid, et pigem ma lähen ja leian ühe niisuguse töökoha, kus ma saan raha teenida siis ma saan ja jõuan ka perekond üleval pidada. Ülikoolides, humanitaarteaduskondades
olid tüdrukud. Tüdrukud said kõrgema hariduse. Mõned said isegi kandidaadi ja doktorikraadi, kuigi ma ütleksin, et nõukogude ajal ega eriti neid naiskandidaate ja doktoreid nii väga teadusasutustes need ei soositud ka. Aga ütleme siis nii, et see vahe, hariduslik vahe, tekis ja noh, ikka kirjeldati seda noort naist, kes ennem ülikooli lõpetamist püüab ilmale tuua lapse, et siis minna kusagile noh, maale kooliõpetajaks, sellepärast, et noh, tema ei taha ju ometigi traktoristile mehele minna. Ja minu meelest see on nüüd üks niisugune ilmekas näide sellest, kuidas see perekonna murenemine tegelikult on meil kestnud ikka juba väga pikka aega. Jah. Sellega täiesti nõus. Ja samal ajal on täitsa selge, et ega ei saa otseselt ju muuta. Ei saa käskida ka küll. Ei saa. See ei ole võimalik. Sellega tuleb nõustuda ju. Mm-hmm. Võimalik on avastada, miks on nii. Ja muuta nende tegurite süsteemi. Ja see on võimalik. Aga siis tuleb see luua. Minu teada täna toimub siis Riigikogu rahvastikukomisjoni, selle probleemkomisjoni esimene istung nüüd ja siis valitakse ehk ka esimees ja siis võib olla, hakkab see ka midagi tegema. Aga no, lõpuks on nüüd niisugune asi juhtunud. Kas komisjon suudab kaasata selle valdkonna tundjaid või ajab läbi oma tarkusega, no eks lähem tulevik näitab. Aga samm on astutud, varem poolt sedagi. Ja. No loodame, usume isegi, et asjad hakkavad nihkuma, et see ei ole niisugune formaalne ettekääne. Mõnikord teaks on nalja ka, et no, kui tahad midagi kindlasti mitte teha, siis tekite komisjon. No siis on kindel, et jookseb liiva, eks ole. Aga see ambameestele võibolla sobib, aga meile ei sobi, eriti mitte juubeli eel. Ja muidugi rahvastiku küsimused, seal kaasa arvatud sündivus ja väljaränne ja need küsimused on primaarse tähtsusega. Ja mul on väga hea meel, et ju peaminister ka oma, nii ütleme siis niimoodi troonikõnes ju, esimese punktina mainis seda. Ja et just rahvastiku küsimus on number üks küsimus ja siis tulevad alles mingisugused teised. Ja nii kui inimene muutub ühiskonnas ja riigis üldse vahendiks mingite teiste eesmärkide saavutamisel, siis on kurikarjas. Inimene on eesmärk, iseneses. Inimese õnne nimel toimub see kõik, toimub riik toimub, ja ühiskondlikud regulatsioonid, eks ole, peaksid tagama inimestele heaolu, kindlustunde, eneseusu, usu tulevikku ja võimalus olla õnnelik ja rõõmus sellel maal, kus me elame, kus juures usk sellest, et see on parim koht elamiseks maa kõrval. Ja võtta, see on Eesti Vabariik, keda me loome ja ei maks arvata, et, noh, et see, mis on valmis, on soh on nüüd lõplik ja kindel. Iga saavutus on ainult eeldus selleks, et teha tunduvalt paremini veel. See on õigus. See võiks olla iga ilusa juubeli saate või juubeli hõngulise saate lõpetuseks. Ma arvan küll, et hea õpetaja, me sinuga kohtume saadetes veel, aga ma tahaksin ühele asjale veel ennem saate lõppu juhtida tähelepanu ja ka seoses perekonnaga ja mõistega, mida sa üsna sageli kasutasid ja mis on tegelikult ju väga oluline. Usk. Me peame uskuma sellesse, mida me teeme. Uskuda võib loomulikult igasugutestesse asjadesse, aga seda saadet ettevalmistades teades sinu tohutud teadmiste pagasid. On väga raske niisugust saadet ette valmistada. Aga mulle jäi silma üks aspekt, mida ma arvan, et ma võin sinu käest küsida. Et see perekonna traditsioon on katoliiklikes ühiskondades palju tugevam kui protestantlikes ühiskondades ja noh, kõnelemata siis veel egalitaarsetes või ütleme siis sekulariseerunud ühiskondades, kus tegelikult kirikul ja kõigel muul taolisel noh, ei ole üleüldse mingisugust tähtsust ja noh, üleüldse tuleks sellest rääkimine ära lõpetada. Praegu Eesti ühiskonnas üks jagu inimesi, kes käivad ja levitavad niisugust kuuldusi selle sekulariseerumise kohta ja aga see on kognitiivse dissonantsi efekti
tundjatele arusaadav. Kui inimene ei saa millestki üldse aru, siis ta hakkab seletama hommikul ja lõunal ja õhtul seda juttu. Aga siis, kui on veenike peos, on eestlased üsnagi kokku hoidnud ja tegelikult usutakse vägagi. Usutakse mitte ainult Jumalat, usutakse ka üksteist. Usutakse sellesse, et me oleme püsinud siin Läänemere nurgal ja püsime edasi, juhul kui jõime kokku. Mitte küsimus ei ole selles, kuidas rohkem konkureerida, kuidas konkurentsi, ikka konkurentsi, vaid küsimus on selles, kuidas koostööd teha, kuidas vastastikku üksteist täiustada, toetada, abistada, usaldada ja üksteisele abiks olla ka mitte ainult tegudes, vaid ka mõtlemises ja loomises. Ja see, et Eesti teadus peaks etendama ka ikkagi Eesti ühiskonnas tõsist osa, see on ka väga tähtis. Ametlikult on Eesti ju praegu teadmiste põhine ühiskond. Samal ajal pole mitte ühte ainsat juhtumit, kus mingi õigusakti loomisel oleks lähtutud teadusliku uurimise tulemustest. Ja see on naeru koht või tõtvalda selline koht ka, kus tuleks ikka silmad maha lüüa. Nii ei lähe. Me ei ole saanud, et teadusel ei ole isegi 1% veel. Jah. Riigi eelarve sellest. Ja see on väga nõrk koht. Ja, aga miks? Sellepärast, et teadmist pole vaja. Sellepärast, et pole vaja vastutada selle eest, mis sul tegevusega kaasneb. Ja mis kaasneb sellega, et sa jätad tegemata seda, mida peaks hädasti tegema. Ja perekonna osas, on suur osa, mis hädavajalik on tegemata, mitte ainult see, et on valesti tehtud. Aga selle süsteemist ei jõua praegu ju rääkida. Aga samal ajal on ka ju veel üks argument, vähemasti viimastel aastatel, mitte nüüd kogu selle taasiseseisvumise aja, aga ütleme viimased 2-3 aastat on see, et julgeolek, me peame raha paigutama nüüd ennaktempos kaitsekulutustele, sellepärast, et maailm on muutunud niivõrd ebastabiilseks. Ka see piirkond, kus meie elame, tõsi, meil veel õnneks mingisugust sõjategevust ei käi, tänavatel kaitsekraavi ei kaevata või mingiseid barrikaade ei ehitata, aga see niisugune hirm, ebaturvalisuse tunne, see tegelikult järjest kasvab ja öeldakse, et me peame panustama rohkem riigi julgeolekule, aga ma olen sellega nõus ja ma arvan, et sina oled ka nõus, aga mina olen ka seda usku, mida sina oled õpetanud, et kõige suurem tagatis ühele ühiskonnale püsimiseks ja ka julgeolekuks on see, et ta on haritud, et tal on teadmised ja tal on see eneseteadvus heas mõttes, millele saab toetuda ka siis, kui on väga rasked ajad. Just see on meie peamine oht. Aga just selle peamise ohu tõkkeks polegi vahendid. No nii ei saa ju. Aga see oht, mis on sõjaline oht, see on kahtlemata oluline, aga üldse mitte ainuke. Aga see oht, mis kaasneb seal massimigratsiooniga, on tõsine oht. See oht, mis kaasneb sellega, et tegelikult üldse ei tea, kuidas käib sotsialiseerumine, adapteerumine, assimileerumine, integreerumine. Need protsessid on täiesti võõrad. Ka nendele, kes on kinnistatud just nagu abitena ja ma ei tea, kellel on kõik veel. Aga tegelikult ei tunne ju need mehanisme. Ja edasi, need ohud, mis on kaasnevad meie elukeskkonnaga tervikuna. Kui vaadata, et milline osa elanikkonnast on, tunneb ennast probleemses valikusituatsioonis ja milline osa absurdses sundsituatsioonis. See on tõsini küsimus. Aga selle põhjused on teadmata, siis järelikult ei saa ka ju teadlikult midagi ette võtta vastupidiste protsesside käivitamiseks ja hoidmiseks. Võõrdumine, võõrandumine ja kõik see, mis kutsub esile üsna suure väljarände, need on ju avamata. Ja Toompeal ei ole sotsiaalne problemaatika päevakorras. Nii ei lähe. Ja ilma sotsiaalteadusteta ühiskond rahuldavalt edeneda tänapäeval, paremetel aegadel ka, aga tulevikus eriti. No ei saa ju. Sotsiaalteadlustel on mitte vähem tähtsus kui näiteks materjalid ja geenitehnoloogil või
infotehnoloogial. Kahtlemata on need tehnoloogiad olulised. Tehnoloogia on kuidas, teadus on miks. Ja meil on vaja ühiskonna teadust. Vaja on ka, et need riigi ja ühiskonna tegelased, kultuuritegelased, oleksid teritatud tähelepanuga ka sotsiaalsete regulatsioonimehanismide osas. Ja igas regulatsioonimehanismis on ka sotsiaalne komponent, nagu on majanduslik, õiguslik, poliitiline, ideoloogiline, on ka sotsiaalne. Ja seda tundmata ei saa teha häid otsuseid. Ammugi mitte vastutada selle eest, mis välja tuleb. Aga see aeg või see tunnetus oli ju tegelikult olemas. See oli siis, kui Eesti taastus oma iseseisvuse. Ja kus oli minu meelest hetki sündmusi, kus me tõesti tundsime ennast ühtse mesilasperena, kes läheb või läbi mere ja hoiab kokku. Kui sa täna 99. aasta sünnipäeva künnisel, Eesti riigi 99. sünnipäeva künnisel, vaatad tulevikku, ole sa lootusrikas. Kas me suudame hoida ühte? Mina usun, et me saame hakkama. Ja see, et on mingi kriis, ka rahvastiku kriis näiteks, ja see tõsi küll jaguneb üldse alati kriis jagunud kolmeks. Kõige suurem tõenäosus on häksurm. Igal ka organismi puhul. Teine on, et jääbki kiduma ja põdema. Aga kolmas on võimalus. Ja Hiinaste hieroglüüfi kriis kahest osast koosneb. Üks märk on häving ja selle peal on teine võimalus. Ja kui need kaks kokku panna, siis ongi märk, mida kutsutakse kriisiks. Ja meil on võimalus ja meil on väga hea võimalus. Esiteks me peame teadvustama, et seis on selline. Nüüd me peame võtma ennast kokku ja looma ka kujutluse, et kui me nüüd mitte midagi ei tee, vaatame pealt, vaatame kõik, mis on, küll on paha. Me oleme nii väikese, küll on olukord, ja üldse jõudu pole ja mitte midagi ei ole. Ja siis lihtsalt vaatame pealt, kuidas kõik käib. No nii rumal ei sobi olla. Ja ega Eestis nii rumaleid väga palju ei ole ka. On neid, kes on ahned, kes tahaksid teiste arvel ja looduse arvel ja kultuuri arvel elada. Mitte tänu inimestel, tänu tervisele, loodusele ja kultuurile, vaid tõesti arvel. Kuidagi moodi ahnitseda, eks ole. Ükskõik, kui siin ei saa, siis lähme välismaal, ahnitseme seal. Neid inimesi on ka üksjagu, aga see on kasvatussüsteemi praak. See on ühtlasi ka usu puudumise tõttu. See on oma riigi ja rahva usaldamatuse tõttu ja nii edasi. Meil on võimalik saada nendest raskustest üle. Juhul kui me oleme küllalt arukad, tasakaalukad, tahame olla haritud, informeeritud ja hoida südames seda, millest mõned räägivad. Ma arvan, et ei oleks ilusamad kohta, kus tänane saade lõpetada. Aitäh sulle, Ülo Vooglaid, kõige sellest, mida sa oled teinud. Ma usun, et veel järgnevates saadetes me kohtume sinuga, et rääkida hariduses ja paljust muust. Aga täna ma arvan, et me võime öelda, me ühes küljes peale olema üliõnnelikud, et meil on iseseisev riik, üldse maailmas on neid kusagil 200 ringis, olla nende 200 hulgas on saavutus, kui mitte öelda, et see on ime. Aga teisest küljest on veel nii palju väljakutseid ja nii palju vaja koos mõelda ja koos tegutseda, et see ime kestaks meie lastel ja lastelastele ja lastelastelastele. Ilusalt Eesti Vabariigi aastapäeva teile, sulle Ülo, meile kõigile. Aitäh. Riigi armastuse eest tuleb võidelda päev päeva kõrval. Just. Aitäh.